Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua tus. Ua tsev tau ntev lawm kuv tsis tau los tham dab neeg nkauj huab dawb thiab nraug liaj teb txoj kev hlub tu siab ntawm no pub rau nej tau mloog. Tab sis hnub no kuv kuj ho npaj tau lawm ces kuv yuav muab coj los tham, ntu no yog ntu kawg nkaus ntawm nkauj huab dawb thiab nraug liaj teb lub neej txoj kev hlub tsis sib tau. Es cia peb soj qab saib mus seb tiam tom ntej los yog puas muaj ib tiam ntxiv rau nkawd dua lawm. Txhawm rau qhov kom tsis pub laug lub caij nyoog ces kuv yuav muab pib txuas kiag li no xwb. Thaum sij hawm nkauj huab dawb thiab Sis Lis nkawd sib tham nyob rau nraum zoov tag nrho li ntawd, nkawd kuj tig rov los mus nkaus rau sab phab ntsa tod nyob ib pliag zoj. Thaum Maiv Cua nws ua hauv qav num tiav tag nrho, nws thiaj los nce chaw pw rau ntawm txaj. Sis Lis thiaj li mus kiag rau ntawm sab phab ntsa uas Maiv Cua pw ntawd, Sis Lis thiaj mus hu hais tias, Maiv Cua, koj puas khoom nrog kuv tham ib pliag? Maiv Cua thiaj li nug rau Sis Lis tias, Koj yog leej twg ua cas koj ho tuav kuv npe hu nkaus no? Sis Lis thiaj teb hais tias, Maiv Cua, tej zaum ib txwm koj yeej tsis paub kuv, tab sis tsuas yog kuv paub koj xwb. Qhov uas Sis Lis paub Maiv Cua lub npe no Nkauj Huab Dawb yeej qhia rau Sis Lis ua ntej nkawd yuav tuaj lawm, vim Nkauj Huab Dawb yeej paub tag txhua yam lawm. Maiv Cua thiaj teb rov rau Sis Lis tias, Tsis ua cas, tau kawg, nrog kuv tham me ntsis los yeej tau kawg es tus nus koj nyob qhov twg tuaj os? Sis Lis thiaj teb rau Maiv Cua tias, Kuv nyob rau lub zos puag tom ntej tod tuaj. Tab sis caij nyoog sij hawm uas Sis Lis tham lus li ntawd mus rau Maiv Cua ces Nkauj Huab Dawb nws twb siv nws tej khawv koob txuj ci ua kom Maiv Cua nws lub siab muag nrog Sis Lis tham thiab ua txhua yam raws li Sis Lis hais lawm. Ces Nkauj Huab Dawb thiaj li maj mam mus ntxiv rau Sis Lis hais tias, Koj rov qab los tom no kuv nrog koj tham me ntsis tso, txhawm rau qhov tsis pub laug lub caij nyoog kom lig tshaj qhov no ntxiv. Sis Lis thiaj li feem kiag rov qab los rau tom Nkauj Huab Dawb, Nkauj Huab Dawb thiaj li hais rau Sis Lis tias, Koj hais tsuag tsuag, yog nws txaus siab nrog koj tham ces koj thov kom nws tawm tuaj sab nraum no, ces wb coj kiag pais lawm xwb. Sis Lis thiaj teb rau Nkauj Huab Dawb tias ua li. Sis Lis thiaj feem rov qab mus nrog Maiv Cua tham thiab hais rau Maiv Cua tias, Maiv Cua, ua li koj puas tau muaj hluas nraug dua li? Maiv Cua kuj teb rau Sis Lis tias, Hluas nraug kuv yeej muaj lawm, tab sis mas tsis tau muaj ib tug zoo zoo thiab tseem ceeb li. Tham ua phooj ua ywg tau kawg tsis ua li cas. Sis Lis thiaj li hais rau Maiv Cua tias, Maiv Cua, yog li no kuv hais dab tsi koj puas kam? Maiv Cua thiaj hais tias, Tau kawg, koj tawm tuaj nraum no es kuv saib koj ib muag. Maiv Cua kuj tsis paub tias yog ua li cas, Maiv Cua cia li teb tau rau Sis Lis tias, Ua li tau kawg, tab sis kuv yuav tawm li cas tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv hnov? Sis Lis thiaj hais tias, Koj txhob poob siab, kuv maj mam rua thiab qhib nej lub qhov tsev ntawm no es koj tawm tuaj xwb. Nyob rau txheej thaum ub puag thaum ntawd, luag tej vaj tej tsev tsuas yog xov nruab dog dig thiab xov ntsa lam dog dig xwb ces qhib yooj yooj yim xwb na. Ces Sis Lis thiaj li qhib kiag sab phab ntsa maj mam qhib, Maiv Cua cia li tawm plaws tuaj. Ua cas thaum Maiv Cua tawm tuaj txog, cas pom Sis Lis tib tug zoo nraug ntxiag, hnav khaub ncaws tshiab khi lauj, ua rau raug Maiv Cua siab kawg nkaus li. Ua rau Maiv Cua cia li tsis nco qab ceev faj thiab tsis nco qab txog Maiv Cua tus hluas nraug lawm, tab sis qhov no ces twb yog Nkauj Huab Dawb li khawv koob ua kom Maiv Cua tsis nco qab txog dab tsi li, es cia li yuav raws nraim li Sis Lis hais lawm xwb. Ob, thaum no los Maiv Cua tawm tuaj txog pom Sis Lis zoo nraug ntxiag ua rau Maiv Cua nyiam Sis Lis kawg nkaus li. Ces Sis Lis hais li cas Maiv Cua cia li ua li ntawd lawm. Sis Lis txawm dag ib los rau Maiv Cua tias, Maiv Cua, koj puas nyiam kuv thiab? Yog koj nyiam thiab txaus siab no, kuv xav yuav koj mus nrog kuv nyob. Maiv Cua txawm cia li teb luag ntxhi rau Sis Lis hais tias, Ua li tau kawg, seb koj yuav tiag los dag xwb. Sis Lis txawm hais rau Maiv Cua tias, Kuv yuav tiag tiag, kuv tsis dag li, yog koj tsis ntseeg wb mus tam sim no. Ces Maiv Cua kuj txawm teb rau Sis Lis tias, Mus los mus. Ces nkawd txawm cia li los lawm lauj. Ces thaum no mas Nkauj Huab Dawb yeej tsis nrog nkawd lawm. Nkauj Huab Dawb nws ya los mus thiab nws los mus yam uas tsis pub nkawd pom li lawm xwb. Tab sis Sis Lis yeej paub zoo tias Nkauj Huab Dawb yuav tsum nrog nraim nkawd li. Thaum nkawd los txog rau tom tsev lauj, ces Nkauj Huab Dawb kuj nrog nkawd los txog rau tom vaj tom tsev thiab. Nkawd los, Sis Lis niam thiab Sis Lis txiv kuj tsis pom qab li cas, vim coj nyab los txog lawm li cas los yuav ua txhaum niam txhaum txiv, cia li muab nkawd lwm qaib nkag mus rau hauv tsev. Nkawd mus pw nyob rau hmo ntawd ces Nkauj Huab Dawb yeej nyob sab nraum zoov ua nws cov khawv koob kom Maiv Cuam tsis txhob nco qab lub neej yav tag los los yog ntawm nws tus kheej, es nws cia li muab lub siab npuab rau Sis Lis kiag lawm xwb. Nyob rau hmo ntawd ib hmo kaj ntug lauj, ntuj kaj tag kis os, Nkauj Huab Dawb nws rov qab mus lawm lauj. Ces ua rau nws tej khawv koob txuj ci rov qab nrog nws pais lawm. Thaum no Nkauj Huab Dawb tu siab tshaj plaws li, pom Maiv Cuam thiab Sis Lis nkawd tau ua txij ua nkawm lawm tiag, nws zoo siab thiab ho tu siab thiab. Ces nws kuj mus nyob rau sij hawm lub ntuj yuav kaj, nws kuj mus rov rau nws teb nws chaw lawm. Tej txuj ci khawv koob nrog nws rov qab tag. Ntuj kaj os, ua cas Maiv Cuam txoj kev xav tseem thim xav zuj zus hais tias ua cas ib pliag ntshis kuv cia li los txog ntawm no lawm, kuv twb tsis paub tias nyob rau tom vaj tom tsev yog tshuav qav tshuav num dab tsi thiab ua li kuv txawm sis los yuav lawv yam twb tsis tau sib paub kiag li, nyuam qhuav paub kiag xwb, ua li kuv tus hluas nraug ne nws ho puas yuav mob siab thiab. Tab sis Maiv Cuam tus hluas nraug nyob rau tom zos nws yeej hlub Maiv Cuam kawg nkaus li. Maiv Cuam twb tsis paub txog hais tias nws mob siab npaum li cas. Nyob rau ntuj kaj hnub ntawd xwb ces lawv kuj mus fij xov nyob rau puag tom Maiv Cuam niam thiab txiv tsev. Ces Maiv Cuam tus hluas nraug nws paub txog tej no, ces Maiv Cuam tus hluas nraug thiaj li khiav ceev li ceev tuaj mus rau puag tom Sis Lis lawv zos, tuaj mus txeeb thiab chuav kom tau Maiv Cuam rov qab los no. Tab sis lawv cov niam cov txiv lawv kuj muab nkawd cheem kawg nkaus li tsis pub kom Maiv Cuam tus hluas nraug chuav tau Maiv Cuam rov qab. Lub sij hawm Maiv Cuam tus hluas nraug tuaj txog, ces Maiv Cuam nco tau txhua yam lawm, paub hais tias tus neeg tuaj ntawd tab tom yog Maiv Cuam tus hluas nraug ntag. Maiv Cuam thiaj li tsis kam yuav Sis Lis, nws thiaj yuav rov qab. Lawv kuj sib cuag yam muaj ceem kawg nkaus li, thiab ua rau neeg zej zog mas tuaj vij voog lawm xwb. Thaum no cov laus nyob rau hauv zos lawv thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias koj tsis zoo tuaj ua li no na. Tam sim no ciaj los peb neeg, tuag los peb neeg, ib ruam ob ruam los yog peb neeg, ib dag ob dag los yog peb neeg lawm, koj tuaj ua li no yuav txhaum, koj ua tsis tau li no lawm. Neb tsuas yog nkauj yog nraug xwb, koj twb tsis tau yuav nws, koj cia li rov qab xwb. Thaum no Maiv Cuam tus hluas nraug chim thiab tu siab tshaj plaws ua tsis tau dab tsi ntxiv lawm, cia li rov qab tib tug ntshaus ntsho mluas mlob kua muag poob dawb vog rov lawm, ua rau Maiv Cuam chim kawg nkaus li thiab. Nws twb tsis paub txog hais tias nyob rau Maiv Cuam lub siab nws tsuas yog raug lawv hais thiab lawv khoom quab yuam, tej khawv koob quab yuam los lawm xwb. Tab sis qhov uas Nkauj Huab Dawb ua li no, Nkauj Huab Dawb yeej paub zoo hais tias yuav tsis txhaum. Yog vim li cas yeej paub hais tias yuav tsis ncaj ncees rau nkawd khub nkauj nraug, tab sis txawm li cas los ua neej yuav kawg ces yeej yog ntawv txij ntawv nkawm raug xwb, ua lub neej thiaj li sov siab thiab thiaj li ruaj ntseg mus rau yav tom ntej. Ces Maiv Cuam los yeej mob siab kawg nkaus li, tab sis Maiv Cuam tus hluas nraug yeej tsis paub li. Nws tsuas xav hais tias ua cas Maiv Cuam siab yuav phem tag npaum es tseem khiav los yuav lawv lawm thiab, es tseg nws nyob ib leeg nrog lub kua muag, yuav nyob sawv nrog txoj kev nco zoo li ntawd, txoj kev mob zoo li no mus txog thaum twg es lub siab mam li rov xav pib dua. Nyob rau hnub ntawd Maiv Cuam chim siab thiab tu siab tshaj plaws li, yeej tsis nrog Sis Lis noj ib kaug mov li, noj ib diav mov li. Maiv Cuam tsuas nkaus nyob rau tom txaj tas li xwb, txawm Sis Lis yuav hais mov mus rau los Maiv Cuam yeej tsis noj li, khooj li khooj thiab quaj li quaj xwb. Hnub ntawd rov tsaus ntuj, tas caij nce chaw pw, Sis Lis rov mus nrog Maiv Cuam pw nyob rau hauv txaj. Ces Maiv Cuam nws yeej kauv nws ib daim pam nyob rau puag tim ces kaum txaj xwb. Txawm Sis Lis yuav mus nrog Maiv Cuam pw los Maiv Cuam yeej tsis kam li, thawb ntiag thiab tuam li tuam xwb. Ces Sis Lis yeej txav tsis tau zem Maiv Cuam li. Sis Lis thiab Maiv Cuam nkawd sib dawj li no ib tag hmo. Sis Lis tu siab heev, Sis Lis paub hais tias, txoj kev quab yuam luag los yuav yus li no yam uas tsis tau nkauj nraug sib paub ntev li, ua cas zoo kuv tsis sov siab yuav tsis ncaj ncees rau kuv li. Nws txawm xav rau nws nruab siab li ntawd. Nws txawm xav rau nruab siab tias Nkauj Huab Dawb yog Nkauj Huab Dawb, yog ua cas zoo li no, kuv txoj kev hlub kuv lub neej tsis sov siab li, kuv yuav ua cas ua neej mus txog hnub tuag, es puas yuav kav peb hnub os, yog zoo li no xwb. Tab sis nyob rau ntawm Maiv Cuas ces Maiv Cuas yeej tsis tsaug zog kiag li, nws yeej mloog zoo, tsis pub Koj Sis Lis txav tau ze nws li. Vim nws muaj lub hom phiaj xav hais tias txawm li cas los nws yuav nrhiav kom tau txoj kev khiav rov qab mus yuav nws tus hluas nraug nyob rau tom zos xwb mas thiaj tag. Ces Sis Lis txawm seev li ntawd rau Nkauj Huab Dawb hauv nruab siab uas kuv muag poob dawb vog feem rau sab tom no, pw ib leeg kuv muag ntws si. Cas tam sim ntawd kiag xwb, ces Nkauj Huab Dawb cia li txawm tshwm plaws los, tab sis mas Sis Lis tsis pom lawm. Sij hawm caij nyoog no, Nkauj Huab Dawb nws txawm siv nws tej yeem siv khawv koob txuj ci coj los mus mooj kiag Maiv Cuas uas zoo li Maiv Cuas twb tsaug zog tsawv, tab sis ua li yog toog lawm xwb, Maiv Cuas qw tsis tau hais tsis tau ib lo lus li. Maiv Cuas cia li tig kiag ntxeev tiaj ntsia kiag cas pom Nkauj Huab Dawb los tib tug hnav ib ce khaub ncaws dawb paug zoo nkauj tshaj plaws li, uas Maiv Cuas yeej tsis tau pom dua nyob rau saum yaj ceeb no yuav muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj npaum li ntawd. Txawm los kiag tom nkawd lub rooj pais ncaj qha los nres kiag ntawm nkawd taw txaj, puab kiag Maiv Cuas, txawm hais kiag rau Maiv Cuas tias, Tus niam hluas Maiv Cuas, qhib koj lub siab rau Sis Lis nawb. Yog koj tsis qhib ces kuv yuav coj nws mus, kuv hais rau koj hais tias nws yog kuv tus. Tab sis mas qhov kuv tso nws rau koj thiab qhov uas nws yuav tuaj yuav koj no tsis yog hais tias nws yuav tab meeg tuaj, yog kuv coj nws tuaj. Yog vim li cas kuv thiaj hais li no? Tus niam hluas Maiv Cuas, koj tsis paub xwb, kuv yog neeg yeeb ceeb, kuv qhia ncaj rau koj. Nws yeej yog kuv tus hluas nraug uas kuv ib txwm hlub tshaj plaws hauv kuv lub neej, tab sis kuv tu siab qhov wb tsis yog ntaub txij ntawv nkawd. Kuv coj wb mus saib puag saum Yawm Saub rov los, Sis Lis nws ntaub txij ntawv nkawd raug rau koj thiab koj daim ntaub txij ntawv nkawd nws yeej kom los ua ke rau hauv ntiaj teb no. Txawm koj mus yuav lwm tus los yuav tsis kav koj laus, yuav tsis kav txog hnub koj nce hauv toj nawb. Txog nrab xwb ces ib tug yuav tau tso ib tug tseg, ib tug yuav tau ncaim ib tug mus, vim luag tsis yog ntaub txij ntawv nkawd nrog koj. Sis Lis ib leeg nws thiaj yog koj ntaub txij ntawv nkawd xwb, yog tsis li ntawd ces koj yeej tsis pom nws li. Kuv yeej coj nws mus lawm. Yog koj tseem coj li no thiab tsis qhib koj lub siab los koom nrog nws ua ib yig neej ua ke, ces kuv hais rau koj tias kuv yuav coj nws rov qab mus lawm, kuv yuav coj nws mus kuv tug kav tsawg hnub yuav tsawg hnub, es cia koj nyob nrog lub kua muag lub neej tsaus ntuj nti, koj thiaj paub hais tias ntaub txij ntawv nkawd yog li cas tiag. Koj xav kom zoo zoo mog tus niam hluas Maiv Cuas, ua ntej koj yuav ua dab tsi mus, koj xav kom txhij txhij koj mam li ua na, thiaj li tsis yuam kev thiab tsis lig rau koj. Nyob tsam muaj ib hnub twg koj quaj kua muag tsis los, koj los tau Sis Lis ces yog txoj hmoo kawg nkaus lawm. Koj puas paub hais tias Sis Lis yog ib tug tub uas mloog lus thiab txim txiaj tshaj plaws, coj lus tog kawg nkaus li. Txawm Sis Lis niam thiab txiv txom txom nyem quas quas yaj los Sis Lis yog ib tug neeg zoo. Kuv twb nkag tshaj nws tej siab tej ntsws tag lawm. Koj tsis paub xwb, kuv xav hais tias koj cia li qhib koj lub siab koom nrog nws ua neej mus kom txog hnub kawg xwb, qhov no thiaj yog qhov zoo. Koj tsis tas yuav rov mus lawm, txawm koj yuav rov qab mus nrog koj niam koj txiv nyob los tsis zoo lawm, koj hla ib tsug rov mus tsis zoo dab tsi nawb mog. Koj xav kom zoo zoo na, es kuv hais li no rau koj xwb, kuv rov qab lawm. Cas Nkauj Huab Dawb txawm cia li mus kiag rau tom rooj pais, ploj ntshis zoo li tej huab tej cua lawm xwb. Thaum no Maiv Cuas hnov dheev los meej meej rau saum neej no, ua rau Maiv Cuas txog siav thiab xav qhov twg qhov tsis pom dab tsi. Nws mam li ua tib zoo xav Nkauj Huab Dawb cov lus. Ces Maiv Cuas mam li tig mus hais rau Sis Lis tias, Sis Lis, koj tig los tom no kuv hais koj. Thaum no Sis Lis mam li so kiag kua muag tig los seb nws hais dab tsi. Maiv Cuas thiaj li hais rau Sis Lis tias, Kuv thov txim Sis Lis, kuv paub hais tias kuv txhaum lawm, vim kuv tsis paub txhua yam, kuv tsis muaj txuj, es kuv tsis paub txhua yam kuv thiaj tau ua li no rau koj lawm. Kuv thov txim nawb. Txij no mus kuv cog lus rau koj tias kuv mam li ua koj ib tug niam tsev zoo, kuv mam nrog koj nyob mus kom txog hnub laus, vim kuv twb paub txhua yam tag lawm. Sis Lis thiaj li mam so nws lub kua muag zoo siab. thiab nkawd thiaj li pw ib hmos kaj ntug hnub tshiab rov tuaj npaj yuav hu plig os rau hnub tom qab. Nyob rau hmo thib peb uas tag kis yuav hu plig ntawd, nkawd pw tsaug tsaug zog lawm, Nkauj Huab Dawb thiaj li rov qab los hais rau Siv Lis tias, Siv Lis, kuv zoo siab thiab kuv ua tsaug qhov kuv tau los ntsib koj thiab tau los paub koj. Hnub no kuv paub hais tias Maiv Cua nws lub siab qhib rau koj lawm, es kuv nrog koj zoo siab nawb mog, rau rau siab ua koj lub neej kom txog hnub kawg, es hnub twg ntaub noj ntawv haus tag ces wb mam li mus sib ntsib nyob rau puag saum ntuj os. Es wb mam li mus thov ntaub txij ntam nkawm los yug ua neeg wb thiaj li sib tau nco ntsoov li wb tej lus cog cia thiab tej lus hais nawb mog. Ua koj lub neej kom zoo, kuv mam li txhawb nqa koj lub neej kom zoo, ntsa iab tas lub hnub, cim paug tas lub hlis, ib nqag kom nto ntuj, ib ploog kom nto ntsis, es koj txhob siab me mog. Lub sij hawm ze zuj zus thiab sij hawm tag rau wb lawm, kuv tsuas los hais li no rau koj xwb es kuv rov qab lawm os. Nkauj Huab Dawb txawm feem hlo kua muag peeb dawb vog mus kiag lawm. Siv Lis thiaj li hu hais tias, Nkauj Huab Dawb, Nkauj Huab Dawb, tos kuv hais koj tso. Nws txawm hu nrov li no tshwm plaws saum yaj no ua rau Maiv Cua hais rau Siv Lis tias, Koj txiv, ua dab tsi li koj na? Koj hu leej twg cas koj hu li koj ho hu tawm plaws saum yaj no? Siv Lis sawv tsees los zaum, nyos hau thiab xav kua muag poob dawb vog thiab hais rau Maiv Cua tias, Tsis muaj dab tsi, dab ntub npau suav xwb os, kav tsij pw. Ces nkawd kuj pw nyob rau hmo ntawd ib hmos kaj ntug, Siv Lis thiab Maiv Cua nkawd thiaj li los koom ua ib lub neej muaj tub muaj ki, muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj raws li lub siab xav, raws li txoj kev ntshaw. Ho nyob li ntawm Maiv Cua tus hluas nraug ces tsuas yog niaj hnub quaj nyob rau tom tsev thiab sawv nraim rau txoj kev nco ntawm tej qub chaw uas Maiv Cua thiab Maiv Cua tus hluas nraug tau ua nkauj ua nraug, muaj txoj kev sib hlub nyob rau tom lawv lub zos lawm xwb. Ntev tom qab uas Maiv Cua tsis rov los nws thiaj li ua ib siab uas tsis nco thiab tsis tos Maiv Cua mus ntxiv lawm. Es ib tsoom mloog txhua tus, Nkauj Huab Dawb thiab Nraug Liaj Teb txoj kev sib hlub tsis yog ntaub txij ntam nkawd tsuas los xaus li no lawm xwb nyob rau tiam no. Es ua tsaug ntau ib tsoom mloog txhua tus nej tseem los caum nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus, tseem qhov twg kuv ho muab tham tau tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab sau ntaub sau ntawv qhia kom kuv ho hloov pauv tham tau kom zoo tshaj qhov no ntxiv. Ua tsaug, peb mam li sib ntsib dua.